Xaiv me ab noj mov tso. Nqa koj tais pib xij los laub peb haus as. Los nej los peb zaum ib puas txog. Peb twb tsis coob na. Peb ua no, peb xya leej, peb xya leej peb mam los kom ti ti. Puas los? Ab, koj yuav noj dua los ne? Ua no es zaum ua no. Nqa ib kas mus nej haus tod mas. Kav tsij zaum rau mas los. Kuv heev. Maj mam txi txi. Saib laus nkawd ua neeb tso. Kuv laj paub tham nyab, kuv tsis tau paub. Hais ua yus ua es mus txog yus mam tham, muab txhob yus. Nai, phauj yuav noj mov ho. Mam tham. Koj puas noj? Txawm niag me ab no tso. Peb fub, lub no dau ntev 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 laj muaj mas kiag. Neb tsis tau tawm hauv, neb tsis kam tawm peb mas peb sib tawm cas pib xij, pib xij dab liab ploog nkaus ntshav. Me nyuam yaus hov. Niam yog yuav xav li. Muab tawg mas muab tso sib txuas. Dab laug no ntsis ces dab laug yuav. Niam hlob nkawd tab mas lab twb tsis tham ces ntsev mas tham. Yog tib co pom mws kiag. Facebook lawv ib txhia lawv tias lawv. Koj hu rau twg? Niam hlob tias neb kom hu tsis laib kiag tias hlob nqa tus suav twg. Peb mus tos niam tais lawm na ne. Nyob twj npawg Hoom thiaj pom koj. Cov me nyuam yaus no puav leej yog kuv cov tag nrho na. Cov ntsej muag zoo ib yam nkaus. Noj khawv mov loj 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 dawb paug ploj ntais hauv lawm. Lam tso lawv saib coj mus tso Facebook. Tuaj nrog peb noj tshais. Peb mus tos niam tais lawm es noj mov. Noj mov noj nqaij na. Tus me tub tid mas ntsia loj pom nkaus lawm sib luag zos thiab.